Nan sa che mu tam. Good night, good night. Good night, kisa bo hite ma ya. Tahi, tahi. Good night, mo pa na. In langa ti pe pen kung, kung dung in lan tha te do. Ka do? Ai, hen tha te den. Anga ga ke lang. Ke lang ka ti ven na chi no mo le. Langa kum sa la kum dum ka sa do he. Lhanmol hi khosunga pat a kenga kilometer 1 le keh vel kichi. Gamlang peh a cemetery hi. Ma gamla hi. Gamla. Pon tho ve, pon tho ve. Ni a cha hung camera cha le. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lhun theilou ka dipdam e lhandanpu. Nei sil thengin lhagao vin nei pui jin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei jing. Ahoina seijou lou gam chu. Bu na hon o. Insunga tu hiuvin, kamunga tu ho hiuvin. Thangvah men lang. Tuna hi keima lai muna kahung hi, kei jong jou nge nge la chu. Kachanun asei a le, ama mobile phone chu kave lai le, ama ai phat a chu kahung ahin. Tuni hin kei hi lai kading hi, insung mite ho jousen gel leu chun, nalung jong mei thei. Ipi ham tile, Helthang hi phung le chang lama jong kakimet nam jong umpon. Ama jouse kimet chu umpon e. Ahinla, tuna, golpa, Helthang chate ho, ahinlang, insung mite ho, tu le chate ho jong le, kasei doh nom khat hi. Hita chu kinungle ding kati ahin, ahivangin, mo a kinungle ding chu nom kasapon. Ipi a chu napusah lam tale, nahon nahet lou ahin, kei dinga chu best friend hi. Golpa ngaitah a kana nei ahi ma. Ipi a chu kanei kham tile, Manipur Rifle a kana pen lai hin, kei hi kum 3 kana lut masan, iman ama ahungin. Ukhrul District, Sarala khonga hin kakimu hon. Ahung lhun ni ana, pasal chu sepai sunga chu ngaina a, sanga senior ho chu hajul kiti ahi. Man bebal nei ta mi ahi chun hajul ahi tin. Chakon chun ama 5 Battalion ahin, kei 2nd Battalion kahin. Sunte jongle, guitar kape ahin, la kasa hin, khu chu ta kana man ahi. Kum 1 tabang outpost a hin. Ahin chomkhat jong kei hi loi le gol hon Battalion lai nung kou kit phat uvin kache ta, chakon chun kahin tan ahin la ama hi. Tuna ama chungchang kasei nom hi ama hi. Lhagao lam thil chun kagel in tahsa lam a dinga hi. Mipha, molpha tah khat ahi, ken jong kana koi hin. Tiang le phat khat hi ama hi. Kana ginchat phat louvin Moreh gam a hin ahung kit tan ahile. Ahile, aban in jong kanaopa Senpu toh hung kibe kit ahile, tichun ima ma kin le jong ho jong kakimuto jap jap jiuvin. Kala khom uvin ahile. Tuni chun kagel a le, kei chun chulai mun a jong hi. Veikhat chu kanu toh kholai leng anom tah che ding kagel in ahivangin phat hi kana mu jou pon ahile. Tuna kidang tah a WhatsApp a kamu chun kalung akidang in. Tang katahsan lou. Adammo chung kibehseh lou, khuti khuti tiang kibehseh lou ahi jeh a chu. Kalung dang ahin. Hijongle, gol ngaitah khat a kinei a, golpa khat thi a gache lou ding chu nom kasapon. Tengle, che go kihepon, kam chung khat be ni be. Cha le nao ten he hijongle, pa dinga phat khat lai kei jong hi, golpa phatah khat a kana man ama hi, kei sangin apang sot in, Manipur service, hichu Manipur Rifle lang, MP jongle, P jongle, Manipur hi state dang a toh kibang pouvin. Adang dang a kho le mi Assam Regiment lang army ta bang ho kho. Kum 10 le kum 5 kum 6 a min pension ala ahin. Manipur Rifle Police kitoh hi kum 25 ahilou vale, pension jong kila thei la. Asotna sot ahi. Pension ana ngah ro ahin ama hin 25 jail hin sel na tongin, che go kei louvin. Government lama jong in promotion nai pension ana ngah nai le. Hilai a, ahung chen masang chun veikhat operation ahung lai lampi a kakituh ahin, in beng dot in kanung vet a lama ahin. Ram na anei tin. Tachu kalung kidang ahi. Hichun ama hin nai ana kai tan, tahi, ken nang hi hajul kati ding ahitai. Cha chu hajul kati kit ahin, Helthang hi. Hia chu kakingaina ni, ho kam lai nin, kholai jong kalen khom ana, ne khom na mi jong, se kana bol khom jana. Te la ka le patrolling a jong, operation a jong, Ukhrul lhang langa, Kachai lhang langa hi, Ukhrul DC va hi, phat pet pi hin ko hi, kana men khom ana hi. Tuni hin, thi nai le, hichu kati men cha na ho hi, naote chate ho hin, hei hi jong le. Khonung teng la pa thi teng la kei ho hi, pa golpa khat kahi ti hi, i het na diuva ken kasei doh nom hi. Mai mi pha hin, kana ta. Jong la ma hin la sa kon thom mi hin, mi mau hat hin, kei jong kathep lou la sa mi khat kana hi ji chun. La kasei u hin kei ni la sa ji la jin Pathen la ngai pon lap sang an be. Ho bol na vang kho dai lam tan ti ho po khu. Kala le le na kasa ji ana da chu. Hin kho kana man khat chu hi. Tin kagel a le tunin. Golpa Helthang. Aphat chang lou kiti le. Aphat chu hi, mihem chu athi ni chu Pathen. Alai tenpi na hi. Alai tenpi na thi ahi ta chin ho ni ho thei pouvin. Ya, i umpi thei pouvin, ahilou vale. Hiti chun, ama chungchang a thaneina iman nei. Hinkho kiti hi, Ezekiel lekhabun. Pakai khut a me ti bang tuni hin, ahin kho chi tan, kei jong kalung hel in, kalung asen ti a chu, jel a kahung ana, in jong kahet lou hin, kan kidoh a, kahung lhei lut jel ahi. Chuche Jesun, ngai lheh jong le ama hi, tuna hi, Pathen thiltip chu achunga gu dunga hin, Rom bung 5 chang 12 a. Mi khat jeh a vannoi leiset a chonset lut hin, chonset jeh a thi lut ahi ti. Hiche thina chu mi jouse chunga lhung soh kei tai, mi jouse chunga lhung ding ahi. Tua jong mi jouse chunga lhung nalai ding ahi. Kei chunga lhung ding, nang chunga lhung ding, ama chunga lhung ding nalai ding ahi. Hijeh chun, chal naote hin, tin le nei nu hin, ka golpa Halthang, insung dalha te jong le, Lhagao lama lungmon, kipe uva tin le Pathen. Nagel lou a Pathen a natao hat vang, lungmon kipe lou uva le, insunga mipa khat dalha vang chu, alung vang chu hepoi. Ahinla anom poi ta chu, umdoh thei ngai pon, chutale patale. Insunga chate ho hin, tin le, nei nu nei vin. Ama hin dal tau jong le, phat khat teng chu Pakai koma kimupi ding ti pa hi kinepna. Paul in Thessalonica mite koma bung 4 chang 17, 8 na asei tobang ahi. Lungmong sel a, namu uva lhagao lam joh ahi. Nakipe kit uva, Pathen thu nagel khoh uva. Tuni nung lam teng le, phat khat teng le, rapture le khut teng le, mithem ho kilah tuni teng le, ama hi kakimupi kit ding ahi ti chu tahsan lel lou hela, i um diu ahi, eiho hin. Pathen thu isim vang u itahsan jou ji pouvin, chule Pathen a lung ingai jou ji pouvin. Hiche thu hin nangho khat le khat kilhamon uvin. Ajeh chu Jesu Christa chu athi, athou kit tai ti itahsan uva le, itahsan pou chu ahung teng le eiho jong ama angsunga loupi tah a kimuto ding ahi ti Paul in Thessalonica thot khatna bung 4 chang 18 na ana sei doh ahi. Chun kagel in ahile, ken jong nommo, nangho tailou ken jong nommo kasan, kalung athom hovin, thusei thei jong kahepon jongle, kana kingaina hi phat phatpi anam jeh ahi tuni hin. Kagolpa hi, kum lhingset, mi pa lhingset a kum jong chu, langkhat a sei dinga, tulai dinga chu, upa la ngai tai. Ahel la ngai tan, chapang ve jong ahitapon, nalung jong hel ding ahi. Hijongle ama hi Pathen phat gona, Pathen phat kipat chi atan, aumna lai hing changse kilungset, kingailu a, nakina ve, nakitoh pou kati ahipon, chate ho jong boncha, nakingailu uva, deh a kingailu nau chunga hi, lhagao lama hi Pathen keicha, Pathen koma kipelut ta a, Pathen hi ngai tao khom uva ahile, phat khat teng le Pathen lungmon eipeh diu, lhamon eipeh diu, tin chigou kei lou phat khat teng le tunai dalha pau hi pau chong phat, Pathen angsunga lungmong sel a kimuto kit ahi. Lunglut tah a phone tham hong kap u tin. Reception hi chulai hi. Kisei lheh ta nau na jachat ham. Na kinunga sah thim tan. Pastor pa hung le kipan bei talou ding hana. Hung kipost vel tang mi thina. Hin bol ta. Nei ha ka ba le, ha cha le. Mimin le chong pi na ka ni lang glucose khai. Ai le, janin ken jong ka ve, ka hi le, hichan dinmun ahi ding pa hi ken jong. Ka kihou na chu, damtah a thu asei hi chun, ka gel a le, apa jong chu, ipa u ipu khat ahi lou a, imun le ba, sengem khat a, ilainat pi to hi in. Langkhat a, ka ve lai le. Ama khangthah sunga hi Pathen in damna anpe a, chapa chanu ahin a, maban hinkho a, mi tamtah, judon ho, Pathen hetna sanga hinkho mang mi tamtah um ahi. Aman, a pension jou nunga, Pathen phatechan kihetna, an kihet nunga, houbung sunga, chairman an tu a, houbung head deacon an tu a, tutua jong building chairman atu ahi, ka gel a le. Langkhat a, mi nina thi, ipohna thu ahin, ipa u pu ta hi, amaisu hi, veleu hen, thi mel put nailou ahi. Alunglhai dan hi. Hia chu, janin, keu, ka ven, iti dan a, iti bol lang, an, dammo ne mo ka ti le. An, chomkhat ka kitoh a. Hichun. Atuin ka na kitong a, hihi, naunun taona mol a, Chongpipa, am tapoi tin nanhetsah heva mo tin. Ipi nasei ham mo kati le, an le kitahsan mo mo lou in jong. Pha chu, am tapoi tiu chu la ti. Kati, iti dan a, koiman hetsah lou a, keu chu chomkhat ka lunghang. Chuphat a chu, nou koma, gangtah in nahung kingol u ta. Keu, ina, mi na kitohsah. Ta jong kon kha lou a. Natong pa koma. Namat phaten. Nei ni kha lou kei na ching kate. Ka pu pa um tapoi. Ka monu pa kati. Na chu. Ka hang le. Ka thilung sina tua. Mi min khu ibon uva. Mi vat ding le hita hi. Yan na mun u hi ho dinga, i mun det u hi pon, i mun det u chu. Tua hi aman a chun ni mun hi, i mun det kiti pa chu, ama hi hung det ta in. Pathen in hinkho damna apeh a, cha le nao, tu le cha an nei nunga. Lungmong sel a, i dalha uva, ama Pathen in eisempeh u, ama tahsan jouse a dinga, khopi asem mun a chu tua hi, nomtah a leigenthei na dalha kichol ngah ding ta, mi vangpha le mi vangpha chu ahi. Tuni nikho namna chu, ha kan kap doh le hen, ahing thei ding hen lang hile, ha kana kap masat pen ding ahi. Ahile, i kau chu apha koi tina ahipon, i kau chu ka ding mo ahi. Ahile, i kau va jong hi, hingdoh talou ding. Aman, eiho sanga avangphatna pa chu. I ngah jing u tonsot gam chu tuni nikho hi ama hi, kichol ding ta in. Mi vangpha eiho sanga vangpha ahi, ti chu. Kasei nom e. Tu am chang sin. Tun aman akhang ahinkhon mana, achaina lama Pathen phatah a kihol a hinkhon man pa hi. Tunia hi sunga ama u ama ngailu a kikhom jouse hon jong. I gel u ding khat a, kadei khat chu. Aman lunglheisel a acholdo banga, eiho jong hi, lunglheisel a hinkho hi, Pakai koma, i che teng le, lunglheisel a, kicholdo em diu hinam, ti pa hi, i khol a. Pathen deilouva hinkho i man khah vang le, kisihna Pathen dei bang hinkho manna dinga i kigel diu hi tuni nikho in, i pa i pu, athilong chunga hin ka seidoh nom e. Chu, mihem in phat, ama hin phat anei kah sunga, asempa in damna hinkho apeh kah sunga, cha le nao akhoukhah, akhoukhah jouva, Pathen in angansena kin, houbung lama mopohna kin kilah a. Tuni nikho hi, eiho masanga hi ama in agalkai ahitan. Ka vet a le tua hi amai soh momo, mi atam lou mi athi ahile le, ipi ham aduh, ipi ham alunggim, ipi ham khat um ahi. Tuni nikho hi, janhia ka vet a, ka kihoulimpi behseh uva, kichol dan le na min kai le. Amai ka mu a, ka hi ahi, ka lung kum lha thei ahi. Hichun, Pathen in ala phatcha akilah ahi, ti ahi. Eiho insung mite ho jousen jong lunglhai sel a, ilah uva, Pathen in damna einei kah uva hi, Pathen dei bang hinkho hi, ipi ti ka man ding ham ti ho hi angkang se, i kikhol uva, i diu hi, tuni nikho a khom chang se, khom a, ka taona nom pen chu ahin, ama hi ka vet a le, mi vangpha lam, mi vangpha chungnung ahi. Tulai tah, net, corona net, kisei gimnei lai tah a, hiche net na jong hilou, ma tahsan dammo natna, thi a, an la chu doctor a kiphut u ja hi chu hi an pe thu hi, na kipah le thanom tah a i um thei jong hi, avangphatna tah khat jong chu hi ahi. An dan chu, tuhin ijat ngailu lheh jong le hen. An dan chu COVID-19 dammo na hin na hi hen lang hile, eiho changseh u hi, koima nai a i um thei lou diu hi. Um nom jong lou hen, i umsah lou diu hi. Tuni nikho hi i pa i pu, koima nom tah lungna chimsah le pa lou hi, Pathen in. Ama min sina le min sina le. Pate jouse eidalha ta. Pa, hoi nia hung em. Ma han nom asa nom ta, ta he pa te nom asa mo mo ta. Khat khat nai che va. Mo che chai ta. Houbung lang ho chu program pet sa ing ting em. Houbung lang ho ki na ki nga. Program to la ba na cha pi pi ni ta me ti. Sa ka lu thi thin di ve. Ka chate damsel nei pui ve ti. Hatchungnung ka Pakai Jesu min a koma kum tau. Amen. Aban jo apang le pha dia ma hung lhung hi lai e. Lai lou na. Chule, pu te ho hung lhung lai lou le, houbung ho. Pha na na pe u te. Kona chu, theinun chu tam ni jong le, pha ni, thei to ta pu hin, a kino ta hi hin. I sopi pau, i pu, Pu Halthang hi, houbung miten kan lunglhenpi mama jeng uvin. Houbung sunga jong, pan phat a la a, hinkho theng manga, chule houbung phat sei chang mi ahi hin. Houbung hi aman apuai le, atuma kitu, chule lunglhai lhai a um ahi hin. Hijongle tu chungin Pathen in, ateppi sa nikho chu ahung lhun ta jeh hin, leiset mihem houbung mite le insung mite kilhei jongle, ama hi Pa henga che ahi ta jeh hin, houbung mite hon jong, ima kabol thei pouvin, kabol thei sunu, pon khat in pouvin kating. He Pa, nangin jong damsel a, nacholou ding mun pa kom phat a nana jot ding. Hou insung ahilou le houbung sunga nalhasetna aum jong nei ngaidam uva, ikingaidam to diu hi kahin vailhah nom na pen u ahi hin, hijeh hin nang jong na insung mite le na houbung mite dalha lungmong selin Pa henga jot tan. Hichu kahin vailhahna hin tin, secretary pa kahung ding jon tin, pon kati. Hichu houbung te phat kai nai. Na insung hi in tuna chu nang la sei thei ding tai. Sina pen di tun. hung lengdoh nge kati. Jani masa hat, jani lam tin. Ana lam moi ti thu kin jan. Ani ka bian hung ko lai leng ni. Ipi ti nam kati le, a ta tu ko to lo ta ti ama. Lungmong selam thei tam kati nge. Ang ka to ta nge ti kin piong lungmong in. Kana to van kana do kana chi in kana to na lang kin dong kana in le. Tun in ka tun phone hung in. Phone hung pet lai ta tun ke na kam lo kin hi din vel la ka to ni tun ka kana ya phone. Ka ve pa he ta he um ding a hin ta um lo hi le yi chun. Ka chun in mi school ka mu ta chun ko la ru le ka chan in bol in bol kin le. Ka pa am ta ko chi pa mi si di he lo ni ko mi. Ano mo le ye nge. Chunga dinga a cha ti ho a hin le kei ka hi. Ka loi nu ka hi vin ka insung mi ti ho lu si vin. Insunga mi pa pe na ka ne vi ya mai ta. Kei a dinga ka bepa ahina kana, bepa hina ti jong. Amani komang ka sin, nangni kin. Bepa meiseh a ka nei man poi. Nu le pa. Ka loi jin. Nangni hi nu le pa hung ka nei ding, be nu le be pa hung ka nei ding. Ani, mi nang kikouna in, be nu be pa ti hin kou jeng jong leng. Ngailutna sang tah na sang ti ka sei le man. Lu hi de ta de ta. He ti mama. Ama hung, ka hin il he jeng he hin tu ka a ta he mi nga chan lo hi le chun. Lungthim thom hang he jeng vin, insung mi ti hong. Chate naote ho hin, aban le, kei nupa ke ho nin. I vai lo ri ham, Pathen program hi ni pel thei lou hi, i ve, ni pu ni chang ta ni le. Ei nu ke jam ta pun, ka sit nai san lou diu. Pathen program gu na ni bol se thei pu bin. Lunghel tu se le jong le, tuni e ka va mi se so hin. Chim u ti, chim tau tin. Te tau te ti ka sei nom hin ti, chu tu hin phat. Seinom tamtah ka nei in, ka seinom jouse seilang phat lih be ding ahin. Doctor langa kon ni hi pen ka jong ti a di chu nom mo ding in. Phat lo hi a. Tom lam tah man, thim tah man di hin ngai tah di chun keima phat chu kan ti chun ni langa. Itin te kati, kati. Lam ko langa hung. Adam, adam. Ijan dam in lang chen kati, in lang, in lang kati. Chi hi dal dan in. Sei di ke het pon pi mo. Ka jan jong. Ka pa te thum ahi. Thum va hi. Pi i da pha pi. Kui hi i ngan se va hi ti hai kitol va ke. I min sunga hi. Ka gel. Sei di ong ke pon. Ka pa ben chom khat be hin pi na pa. Da ka kine ni. Tu na chai na ma. Da. Ko yo gi be se. Sei di ong ke pon. Kipa, thina chung hi jong ka kipa na. Sung mi te, ni ho vin, ho sa ho, ho sa pu hin. Houbung mipi te ho. Hitabanga ka pa ni ni boipi uva. Achate keima, chom chom a pan hin tal dong dong. Hung thum masang ba. Ate ani ni khat chung ba. Sei jou lou kipa na. Kan phungin. Asa ale ni ding vang. Kei a kon imacha chung kon tin ka thei. Nachung cheh uva Pathen boh hen lang. Kachung uva thilpha nabol nachung uva. Hoi, ti chu. Asei ding. Thusei thei jong kahi. Kakipana. Kan pon chu chan chu in tin. Sei khel am jong le Pathen min nei ngai. Numei se cha hi jong le. Kapa lung chunga hin kam khat kam ni kaga seidoh nom in. Thina chung hi jongle Pathen in tahsa damna eipeh uvin, athi chu thi ta jongle sa lha langa, um a, u le nao, adeh a khosung mite ahin, Moreh khosunga ho hi hin lang, Lamka langa ho hi jongle, tuni a, kapa in eidalhahna uva, kivilto thei a Pathen in damna eipeh jeh un, amasan i Pau Pathen kathangvah masan ahi e. Kei jong, numei se cha hi jongle, insunga dinga, kanu le kapa a dinga, alaigil ga amasapen kahi in, mun khat na kiumkhom thei hi jongle, kei hi Kangpokpi a kaum. Ahinla, ka insung mite, kate, kakhang, kanaote ho abon laiya um nauve. Kei hi ahile langa ho ka um ahin. Ka pa damlou hi, jan hi masa lang chun Chongpin ahin seiyin, he o he pa, adammo e ahin tin. Bon hospital a napui lou ham kati le hospital che di anom poi atin. Anom ada um poi ken kihoupi ing kati hospital napui uvin. Ipi hile test khat beh ana bol uvin katin. Ka kihoupin ahile chuchun ka kihou thei hon henge atin. Ana che uvin hospital hilou private na typhoid test abol uvin ahile typhoid chu anei ahin tiuvin. Hiche a chu ahung kijen in jan hi lang chu a ol dom e ahin ti le kei jong ka lung among e ahile tu jingkah chun aha gim e ahin ti kit in. Ahile lunggel ji jong ka hepon, umna jong kinai cha cha a kium ahilou jeh in, lunggel ji jong chu kihepon, jinga hung dinga khu. Chuti a le la ahile, jing le ka hung diu ahi, katin Lamka langa ho toh ka kija touvin, jinga hung dinga ho ka um u le. He man lou ka in he pa um tapoi ahin ti kit le, angol akibang jeng in. Numei lunglhom akihi toh ahile, i umna mun chom chom a kium ahi jeh in, pa jong dei bangin adammo sungin jong akivil thei pon, ka jen thei pon, ka vil thei pon, ka pa in jong Pathen mina ei ngaidam ding, athi nung hi jong le ka hung tauvin. Tuhin ka ngaito ahile, ka naote jong neocha cha ahin. Tua hung ding pa chu kei noi tah ahin, ama jong ngol bet nalai ahin. Insung hi iti kikhoukhah uva, iti kilamkai diu ham kati a le ka gel ka lung adong in ahinla Pathen aumin. Chagate Pathen aumin, nulou palou te Pathen inei un. Ka kipana pen khat ka pa in. Achesa phat hon ka neo lai uvin ahinkho ichan ham khat in ana mang jong le, ama hung kisem phat na ajouva, houbung hon asei bang uva. Hin na hinkho ahin mana Pathen ginga, Pathen na ahin toh thei hi. Ka kipana lipen tah ahi, athi jong hi ka lung among e. Ka kipah e ti hi ka ga seidoh nom in adeh a. Sah le lhanga hunga sopi u le nao, nu le pa, gol le pai te ho jouse. Mi ngailut chang dinga lom lou hi jong le veng, keiho in vang. Koima a dingin thilpha jong ka boldoh jou pouve. Hijongle na ngailutna u lentah nei chan uva, tuni a, thi ni man ni a, hitabanga nei hin del uva, thi kilom tah a ka thi thei jeh un, nangho jouse chunga ka kipana ka hin phongin, nangho jouse Pathen in phattheina boh cheh tauhen, ka kipah e chan chu. Haosa ho, VA committee ho phat chomcha na pe kit u hite. Ti ding jong, thasetna khu ahi jeh in. Tunin hin, hiche lai khosung veng sunga dinga hi, chendol a jong i gel a le, ahenpen jong ahin, khosunga dinga jong hi ahenpen, insung mi a dinga jong, nu le pa neilou in jong, mi nu le pa ka nei uvin, tunin hin, vangset umtah in, i dalha tauvin ahile, thaset aum mama in, lunghem aum mama in, khosung veng sunga hi ahen aum lou ahile, aboi a kiboi ahin, chapang ancha kihin, tunin hin kapa hin, achate, adam lai sunga, hiche khosung veng sunga, ini phona te ho, ahilou a le, ini lamkaina te ho hi ka vet a le, langkhat a ka gel a le, kipa um kasa mama in, tunin hin, pa hina lhingsel in, i dalha uvin ahile, ama chunga hin, kipa thu ka sei kit in i dalha tau jongle. Hiche khosung veng sung hi, akisem til a pat a hi, ama hin, kho le veng, houbung hihen lang, panna thei chan a, haosa lang hihen lang, ipi lam hijongle, pan lah thei chan a hihen lah ahin, tunin hin, kapa in i dalhahna chunga hin, ka bolkhel a chunga, ka tohkhel ahilou a le, khosung houbung sunga, haosa lang hihen lang, ipi lang hijongle, ka tohkhel lou, ka thamkhel lou ma, i ngaidam in tin, mabana jong aman i dalha tau jongle, tunin hin, Tuna salam kahin pe uve. Pute ahung kitin, kei kahung dindoh le, mi tampi lungdong ding katahsan in. Pute chu kahipon. Pute hi, tuni nikho hi, amaho hi, mun chom chom a um ahi jiuvin, deibang in ahung kalsong jou pouve. Hijeh chun, eiho hi custom jui te ihi jiu chun, Sakeng khai aum lou ahile, thi kivui thei lou ti khat aum e. Hia chu pute dinmun pa hi, ahina ding bang tah ahin lo thei lou diu phat na hi. Hiche chungchang a hi, keima hi, ama dinga achate khat chu hijongleng pen dol a chun upa khat chu kahung hitan. Hia chu ama hi ipu ipa ten ahin sei bangin, ama hi lamkah tuikah vaitham thei ponte. Khat a keicha ama hi alung hi kikoidoh thei, kikoidoh ding ahi ti deisahna keima in upa hina a sakeng chu kahin khai ahin. Hiche lai kikah pa hi ahethem lou tampi um ding u ahin, hiche chu kahin sei chu phatechan ana hethem mai u hitiuvin. Ipi hijongle thusei them jong akihi poi, tuni nikho a hi, phatecha, thi hi ivuidoh thei diuva keima in hichan a chu sakeng kahin khai ahi e. Ti chu, mipi masanga phondohna kahin nei ahin tin. Tuni a sei dinga lom, kaseidoh theilou um ahile kingaidam utin. Isei khah ho, ibonchauvin Pathen in phatthei boh piu hen, keima phat chan kitante. Chulai muna mitsin kajinna, thina manna toh jongleu hen, Pathen in phat phatah eipeh uva, tengle tabanga lungdamsa um talou, Pu Halthang, ama lungdamsa up theina laiya, Pathen in phat pha eipeh nalai jeh in, masapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Tuni hi ivangpha uve ti hi kaseidoh nom in, tengle tuni hin insung mite a dingin lunghem nikho hen lang, kana nikho hen lang, lhaset nikho hijongle, tuni nikho a eiho hi lhaset talou diu, ika talou diu ahi ti hi insung mite a dinga masapen a kaseidoh nom ahi. Ajeh chu leiset chung hi ivet na le lamdang tan, leiset chung hi boi mama jeng tan, tulai thi ho ivet na hile, ihet soh kei diu hin kisei hijongle, ajeh chu mi khat athi tengle Covid ahi, hile hospital a thi tengle Covid ahi kiti a, tabanga chu insung mite up thei louva, direct a hospital to cemetery hi hi jeng tulai hi. Hijongle tuni in, adih in ga gel a hile lainat um e. Adih in, sei masang sei tauvin, Pa Halthang hi. Hiche khosunga dinga jong ahen tutua dinga ahen pen, kineppi um pen, lungmon um pen khat chu ahin. Tuna aman eidalhah u hi insung mite keu hilouva, khosung mite le adih a gambih a dinga jong, thomhao tah, lunghem um tah chu ahin. Hijongle tuna iseidoh nom pen u chu ipi ham ti ahile, tuni hin ivang u phai, ti pa hi sumil pou ti chu ga seidoh nom ahi. Jingkah chun, hospital langa kalhai in ahile, chulai a Lulun, hin in kou jengin, koi hi vet lam ta ka kinung vet na hile, hung lhai jel in, Pa Halthang in eidalha tauve, tuni hi ibui diu ahi, kin inei diu ahi, tin kagel a le, mo mo kasa lheh jengin. Hiche chun kin, kana lhai kei, kaga che in, kanung lhai kit in. Avang chun bol thei chu akinei pon. Ahin chulai tah chun, ipi iti am ti ahile, chulai lungdon umdan chu, tuna ikiup thei diu ham, kiup thei lou diu ham ti chu ahi na. Chulai pet tah hung kisei chu Covid ahi, ti jong chu hung kisei in. Chomkhat jouva bangin ahipoi. Doctor hon ipi ahin sei diu ham ti chu lungdon um lheh jengin. Tengle DC pa, aman ipi ti ahin sei diu ham ti pa chu. DC a kona order Pakai lenggam na atohna, ahilouleh, houbung miten jong, akineppi nau, ahilouleh ipi ham, hitichun panmun jong tamtah hi ana tuh ahi. Adeh deh in a sepai pon jong hi kavet na le kum 30 val sepai pon ahin. Hiche jouva aman jong pension nunga Pathen natoh houbung sunga pan alah ho hi ivet na hile tuni in ama hi leiset a dingin, tuni in it lheh jongleu ngai lheh jongleu hen ama hin, hitichun pension jong hung hin, houbung a jong lamkai atuh in, panmun tamtah atuh in tunin insung hi adalhan ahi. Achuti a le tuna hi, eiho ipi ham chu kalval a chu idei be diu na. Pathen, government na jong atoh a, Pathen na jong atoh ahi. Tuni hin gel a hile, mi ahin lai koi ham anu, ahilouleh apa, acha, aji, adalhah a, kipah a, thanom a, eulele dinga, koimacha umlou ding ahi. Hijeh chun inun idalhah jongle ahin, ipan dalhah jongle ahin, iji jong hah cheh ahin, icha jong hah cheh ahin, ahah lou umlou ahi. Hijongle hah lheh jongle tuna hi, Bible in Christa thisa ho cheng, Christa thisa chengse ho chu anunnom ahi tile tunin, ipau, ipu, i-u, ama hi anunnom ahitai. Leiset genthei hahsatna thoh talou ding ahi. Hia chu nikhat teng le ama hi loupi tah a thou kit ding ahitai ti pa hi itahsan uva le tuna hi insung miten lungmonna dihtah chu inei diu ahi ti hi tuni in iseidoh nom in ahi. Hichun, abana in simdoh kit nauva chun, Pakai chu amatah, a-o toh vantil pipui ogin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding. Hiteng tah chule Christa thisa chengse thoudoh ding ahi. Thoudoh ding ahi ti pa hi tuna tahsan chate a ding ikinep nau din pen ahi. Tunin ithodoh lou diu tah ahile vang, ikinungmu talou diu hile vang, tuna kaka jeng thei. Teng le, ipi um jongle, tujan beh, elo nikhat nini beh kaum khom ding, hijeh chu kinungmu kit talou iti diu. Ika diu. Ikilhah lel diu dan dan chu kidang e. Hijongle tuna nikhat le ikimu kit diu. Na, thou kit ding ahi ti pa hi, tuna hi. Nikhat le eiho jong ithi teng le, itho kit diu. Hiteng chule nikhat teng le ikimuto kit diu. Ti chu. Hia chu tuna ipau jong hi Christa thisa chengse thoudoh ding ti banga hi. Ama jong Christian dihtah, ahilou le houbung song pan la, hitabanga Pathen jal a thi tah jeh in, nikhat teng le thoudoh kit ding ahi. Hiteng chule, eihon jong imu nom diu hin, teng le eihon jong ikihoupi nom diu hin, hiche imu nom nau, imu theina diu le, ikihoupi theina diu le, tuna ingailut lhah lel bang uva hi, nikhat le imu nom kit diu hin. Hia chu imu kit theina diu le, ikihoupi kit theina diu va. Tuna ahing nalai chenga dinga hi, kitilkhouna. Ahilou le, eiho jong Christa hing, ahilou Christa a kibulphu, ahilou Pathen jal a, hitabanga hi hing ihi theina diuva, adalhah hing nalai cheng insung miten jong, tahsa le lhagao va ikihambol uva, Pathen inai uva, tuna ipu, ahilou le, ipau, itehpu, ahilou le ipi ham, ipa athi a kona hi, eihon jong lhagao va kinai bena le, lhagao va hatna inei uva le, tuna inneipa athi a kona hi, nasatah a, ahing nalai chenga dinga, phatchomna lentah soh ding ahi ti pa hi, tuni hin seidoh nom in ahi. Hijeh chun, tuhin phat, gu hung juh masang phat kijen pet cha hi. Hiche lungdam sa ikoidoh theina diuvin, seinom tampi um jongle, hichen hin hin ngang kating. Tuhin keiman taona hin nei kating. Taona kanei chai chai teng le, ago thei thin hin gong uvin lang, hiche lhan lam chu ina jot diuvin, kati kan pun, cross in pun tin, lhan lam ina jot soh kei diuvin ikiti uvin ahi. Bonchauvin mit sing utin, keiman taona hin nei kate. Taona hin nei kate. Ngailutna sangpen a, eingailu uva, tonsot tonsot na kikhel ti neilou hing jing ka Pau thengtah Pathen. He Pa, semtil in nangman vannoi leiset nasem in, asunga thil um jouse nasem in. Hiti chun Pakai, achaina nangman mihem hi nangma lim tobang in nasem in. Pakai, nangma lim kiva nasem hilouvin, haina huna nalhakhum peh in. Kahinkho jong nangman neina tepeh u ahi. Hibang chun Pakai Pathen tunin jong, He Pa, chulai in neipa, kangailut tah u, kapu, kapau, ka u, Pa Elthang. Pakai Pathen, He Pa, kum tampi leiset a hinkho ahin mangin, Pakai nangman ahinkho natepeh lhin tah jeh in, hiti chun Pakai tuji tuni nikho hin, angailut tah aji, acha, atu, amou, insung mi, khosung mi ho jouse dalhan, nikhat teng le loupi tah a thou kit dingin thina natoh tan ahi. O Pakai Pathen, tunin ama hi tahsa a leiset a dinga athi ahi tah jeh hin, keihon ngai lheh u jongle, ngailu lheh u jongle, Pakai ama hi hitobanga chu kaumkhompi thei tapouvin, tengle Pakai Pathen keiho lah lha thei talou ahi jeh chun, nikhat tengle loupi tah a thou kit dinga tua hi lhan lama hi kana poh diu ahitai. Hijeh chun Pakai Pathen, tuna hi insung hi adalhah ding ahitan. Insung adalhah tengle Pakai Pathen, He Pa, aman insung dalha ta jongle, nangman insung dalha lou jen dingin nanga katao uvin ahi. Insung nangin phatthei boh jingin lang, adalha insung mite damtheina pe jingin lang, tahsa le lhagao va hattheina diu le adamtheina diuvin nangin phatthei boh in tin kataopeh in ahi. Chule houbung jong Pakai, houbung nangma mintheng sunga hi Pakai mi khat hi um talou ding ahitan. Tengle amaho insunga atouna mun ho jong hung ong tante. Hijongle Pakai houbung jong nangin athah ben jil in tin nakoma katao in ahi. He Pa, leiset kahina lai jeh uvin, thina katoh tengle kaki-it uvin, kathom ho uvin, kalunghem uvin. Ahin Pakai bolthei kanei pouvin ahi. E Pa, hijongle Pakai Pathen, nangma leiset a nalen lai chun, naseijui ho koma chun, lungmon kadalhahpeh nahiuve. Hiche lungmon kapeh u hi, leiset a mihemte peh tobang ahipoi. Nalung jong donsah hih uvin, kijong kicha hih uvin nati nahi. Hibang chun tunin Pakai insung mite, nanga kona lungmon adihtah pa chu nangman pe dingin jong nakoma katao kit in ahi. O Pakai Pathen, he Pa, Pakai. Hiche khosung, ahilou houbung sung hi, Pakai Pathen, nangin navil jinga, Pakai tua pat a damna lai cheng ho jong, hitobanga nat le sat thina mana kona nangman naven ding jong nakoma katao uvin ahi. Pakai Pathen, leiset itih chan kahin diu kahepouvin, hijongle Pakai, tutua kangaichat pen u hi tahsa damtheina ahi. Pakai Pathen, adeh den tulai hi kadammo teng ule Pakai, hospital jong kivetsah nom louva, hinkho kaman lai tah u hin Pakai. E Pa, chutia le kangaichat pen u damtheina ahi. Hichun tunin Pakai dalha insung mite le khosung mite ahung kikhom cheng, nanga kona damtheina kangaicha uvin ahi. O Pakai Pathen, tunin, e Pa, hiche kangailut tah u Pa Helthang hi, e Pa, ngailu lheh u jongleng, alou theilou hitah jeh chun, than lam kapoh diu ahitai. Hijeh chun Pakai, lamkah tuikah boina teu toh nangman neichom khan uvin. Than lama jong Pakai, tobanga kitup tah lungdamsa hi, leivui toh kachoh hel uva, kachai uva, kahung kile kit uva, inmun damsel a kahung lhun kit theina diuvin jong, napanpina ngaichan nakoma kahung taovin ahi. Phatlou lhing le lhasam hijongleng, tu kakipatdoh ding kon uva, naphattheibohna le napanpina ngaicha a, hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa mina nakoma kahung taovin ahi. Amen. Ahile, leiset a thina toh nahitah jeh in, nangailut cheng insung mite tunia hung kikhom cheng hin nangma lungdamsa hi kahin lhahdoh diu ahitai. Hijeh chun nang jong lungmong in chen lang, tengle insung ngai lheh jongle chun, tunung tuma tengle thilha sanga mel in jong hung kilah dan lang, tengle insunga jong avel in hung kit talou dingin tunin lhahdohna kahin nei tan ahi. Tun keima, Reverend Thanglen Haokip, Pastor KBC Gamlet number 15 in, hiche umtalou Pu Helthang lungdamsa hi than lama pohdoh thei dingin Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kahin nei tan ahi. Bonchauvin, kigouvin, kithei hita. Asunga koi diu ha, noi langa koi diu ha. Ngam na lou e na. Nang la. Ama jong standard na ra hi chu na. Akimanchah nau, pan alai ba pan a kisu pan a buina chu. Nibang chun Pakai tun jong, kule tu kan ko hal na diu, kan na diu ba. Nangma kal a ba hung jao min lang kisu kan kito kan a buina imacha ni la. Hoi ta phat ta a, chai thei na diuvin. Phat thei nei boh uvin kati a, na koma ka chau hi. Chule hilai mun hi Pakai Pathen, hepa, keiho jouse a dinga dia. Adalha insung mite a dinga, kana lhisona mun hi talou. Lungmonna le tabanga hi nangma jal a, lungmong sel a hilai mun hi, Pakai Pathen, mun amu teng le tabanga hi, lhagao va hatna nei thei joh na diuvin, amun ho jong, nangin phatthei boh ding na koma ka tao ahi. Na phatthei bohna ka channa ho, tua hi, hiche, lungdamsa, kan bohna diuva, na panpina na kithopina ngaicha ka taona. Lungsetna nangma nei sanpeh dingin, hatchungnung pen, ka Pakai Jesu Christa mina, na koma ka tao ahi. Amen. La sao te o. Amen. Sa. Tunia kapu, keiho dinga hi kapu te lah a hi aumsun chu ahitai. Tunin ama eidalha tauvin. Tuna Pakai lhacha Lilin jong, Pu Pao vui thei a um hi kipa thu achom beh a kahin seinom ahi. Chule khosung, veng sunga, chule adeh a lhanlai ho chunga kipa thu kahin seinom in. Tunin kapu jong kilom tah a hi lhan mun achan jou hi igel le, van gam a che masa chang toh kimun tin, van gam a ininga diu kakinem in, ipi hile, kin jouse ichaina uva, insung adalhah chang, lhamonna, lungmonna Pathen peh theina dingin, ibonchau thalhengin Pathen henga kin taona hin mang kate. Ngailutna, lungsetna, khotona dimset ka Pau Pathen. Leiset a hin kahung pen niuvin kana a kahinkho ahung kipan tan. Damsung nikho hi lunggim lungdon, kana lhisona le natna satna gam a hin kahung peng kha tauvin ahile, leiset gaosapna gam ahi jeh hin, kholjin maimai dinga hiche leiset a neipensah uva, kapu jong pen nikho, pen kum anei a, damsung thusim anei a, tunia hi nakom hin jot ni nikho ahitah jeh hin, alona ji kahet talou u, nasemsa mihem, lhagao nakhumpi a, lhagao nakoudoh tah jeh ahi, alungdamsa nangma lim le mel bena, nangma jabolna a, Pakai in muna kipatna hi, gim le chol tah a lhanlai hon jong hitobanga chu pan alah uva, kho le veng jong nangma min jal a tunia hi namin a kivui thei a, Pakai Pathen, vannoi hui nun thilsoh kavet uva ahile, hitobang dinmun a jong hi kivui theilou khop ma kam diu ham ti lunggim tah a kam lai u hin, tunin aphalam tah neipui jouvin ahile, thina kana chung hijongle neilungsetna lai uve ti kamu uvin, namin kathangvah jouvin ahi. Tunin kapun adalhah, ka u le naote ho jouse, amou, atu, achate ho jouse jong, tunin kanaonu, kasopinu, neilam, lamse jong ahung pon, kimhiu jongle kanaote ho jong, apa long chunga, apa up thei a naote ho jong akikim u, amchang ho jong nangman naumpi a, u le mei ho jong aphat phat cha neituh kit peh uva, lhan jong kilom tah a hung kilai ja, kapu lungdamsa hilai mun a hi akivui lim thei hi, Pakai, nikho khat tengle loupi tah a lhagao bou a kikhelna ding ahi jeh hin, tuni hin mi tamtah lhan mun chang joulou umin, tunin chulai mun hi insung miten lhasetna, puldouna, kana mun a um talou ding hin, Pakai Pathen, nangma ngahna mun a kapun jong alhagao nikhat uva loupi tah a kikhelna ding mun hi, nangman tunia kipatna, jan le sun a keihon kadalhah nung uva jong, Pakai Pathen, lhagao gilou engse, kichem thei jouse chulai lhan mun hi, nangma thilbol theinan, Pakai, hise gaose lang thei jouse jong nangman neidaldoh peh nalai diu nakom kataona ahi. Adalhah insung hi thip tan tin, dap tan tin, jan thim a kanomna, sun thim a kanomna, Pakai, kum kihei chin jouse hi, mil ni um theilou ding, ban ni um thei talou ding, lei mihem kilhembi theilou ding kahi tah jeh u hin, insung adalhah chang, kap le mava kalunghem puldounau hi, nangma Lhagao Theng lhamonsahna jong ngaichan nakom kataovin ahi. Pu Pathen, kho le veng achenna a jong, houbung a dinga jong kapun jong, pan nasatah a nalah thusim kamutan, kamutauve. Ama toh ban tong ding jong nangman nalhacha phatah tah kisepdoh sah nalai dingin, hiche ama lhan chunga nakom kataovin ahi. Vo van Pathen, tuna keihon imacha thanei thuneina kanei talou jeh uva hi, kapun eidalhah nauva hin, nu le pa, pi le pu, u le naote ho, ngailu a gelkhoh a hindel ho jouse hin alung chunga hin seithei thei kanei talou jeh uva hi, hiche ama kilom tah a kavui lim nau lhan chunga hin nasoh keiman, nalhachan na jouse ahin tohchai a, Pakai tohchaina, nang hichan neipuina ho, go le mei ho neituh kit peh uva, boina dang eilep den lou ho, kipa thu seijon, kapun adalhah insung hi, Pakai Pathen, ka u le naote ho dinga jong, am am na cheh uva hin, Pakai kana, lunghem puldouna geldoh a mitlhi soh a, leigim gentheina kibelapna dinga soh lou ding hin, lhamonna dihtah in insung hin naumpi soh kei ding avel kataona ahi. Hichan chan neipuina uva, maban neipui kit tauvin tia, na Lhagao Theng lhamonsahna kaihoina ngaichan, hiche lhan mun kadalhah diu ahitan, nasoh in, namin pana kataona lungset neisanpeh tan tia, phattheina insunga athah a, lhamonna athah insunga nangma Lhagao Theng lhamonsahna chun, insunga thah thah a, vila Pakai hingchang damchang hon jong, Damlai ni hi nikho khat teng le lai hi kahinkho uva achaina ding ahi. Hichea kichaina hi tonsot kipatna ding ahi ti kanaote hon jong Pakai tuna hi Pa long chunga kona hi amaho ahing chang adam chang hon lhagao hinkho lamjotna thah anei teina diuvin hiche kapu lhan chunga nakom katao jot ahi. Lhagao va neivil nau hihen tin avel kataovin ahi. Kataonau lungset neisanpeh diuvin eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina Pa Pathen nakoma kahung tao ahi. Amen. Asang sang chu nunga ding vin lang. Chin. Nang to lang to ta, nang ko manu to ta. Yare, yare. Chi tao te na nu, ina. Nu min kichol in lang.